Ale Tuhan Jehovah di batana hami di bagasan kuari Tuhan Yesus Kristus. Homa nama ngaramoti hami hati-hati dohot pikiran nami dinalau manang yun hatami. Amen. Hurian itu hata ni debata nagawit turbuk ni jamita minggu ima di minggu pa opatodung trinitatis di partikianon di enet mesin buku 5 Musa biddu 30 mamuka sian ayat napa 10 sadahon tolhas tu ayat napa 10 paton sonon mahatani debata ay patikon na hutonahonido tuho sadarion dang masokal hudiho manang maholaku dada di banua gijang hatai ubahan pola ikot dohonom ise ulaning sikat nami manaik tu banua gijang asa mangalapsa dihami dohot patu begehosa tuhami asa ulahonon nami nian jala dada di baribani laut hatai ubahan pola ikon dohonon ise ulani sikat nami taripar laut mangalapsa dihami dohot patu begehosa asa ulahonon nami nian ay masay donok dohatai diho di bagasan pamangamu tahe dohot di bagasan roham asa ulahonom mui ido ianggo sahatna hamuak kadongan sahapor siaon di bagasan Yesus Kristus padohan naung leling do tabege jas merah sian proklamator ni bangsot tanah perjolui lapatan na jangan sekali-kali melupakan sejarah marhite namar ningot sejarai suama di rohani bangsota holong parbangsoon ut makamaliatyo dengan basa ni di bata suang songoni ma naing dohonon ni turpukon tu bangso ni di bata na mangulu di ganup partikian maka tindakon asini rohani di bata uhut bangulu ito nanay di buku 5 Musaon di patuduhot do songod dia di bata ng mabuah bangsoi haruar siyan tanong Mesir tu tanong Kanaan tanong naong bina gabagahon ni debata tu opunasida si Abraham di patudos debata tu sahala keraja nagugu si tutu mabuan haruar sian parhatobanon dohot manguluhon nasida di pardalanan ni asa saut saluhut na nidok ni debata tu bangsowi di jauh debata masih Musa ngabi partogi di bangsowi alani tung marsitutu do si Musa lau pasahaton tonai tu nasida di pelehon si Musa do sadok nguluna gabi partogi ni bangsowi hobar tu pajawon nang sahat tu ibana dielek dianju bangsowi di paingot jali di dasdasi kurian itu hata ditogihon nasida mamilit hanguluan unang hamatian pasu-pasu do unang bura-bura totu molo hanguluan do pasu-pasu do piliton nasida neng matakas nasida marsitutu maka porsiay di bata alay molo hamaguat dohot bura do piliton nasida nunga marisuang panobusion ni di bata tu nasida dang pola rekod marsubot di bata ditutum malomona ido bahat didok diet napa 10 sada ay patikon na huto nahoni tuho sadarion dang masok kalhudi ho manang maholaku dito giho si Musa manginang nasida asa mulak marsok batu di bata masay tigas do si Musa lao pasahat otonay tubang soy na ginuaran na si Jugaruko atik pe si pata nasida dang parduli dang olo manang ihontonan ni di bata na pinasahat ni si Musa garyada tahe mangalaos Indonesia totong saliling di pardalanan nasida meninggalhon tano Mesir takas do dipaingot si Musa bangsoy asa totong marningot hata ni di bata
marhiti akan atoras mengajari ianak konna magkabiari di bata, mengajarkon manaringoti mangarahutton dohot manuratos sa atong dia do patik na nidok na nang sa tubangsoy imapatik na sa puloy na nidok ni si Musa di 2 Musa sa 20 ayat na pertiulo sa 10 pito. Si tuho ni patiki ima asa totong na sida magkabiaran tu di bata ikon haholongan na sida tuhat di bata siyan nasa roha ati-ati dohot siyan nasa gugu lapatan na manginang ikon hot marsobat tu di bata unang tu gana-ganaan alay asikon ni ikon tongdo na sida makaholongi halak dagang na bogus na mabalu dohot naso marama hurian itu hatta dang daw patiki alay nung nga di pasat di bata tu na sida idolok sinay asa dada si pemao be nung arade holan mangulaholon nama na sida jadi molo didok na sida jet 10 do 10 isi ulaning sikat nami manaik tu banua gijang asa mangalap sa dihami dohot patu begi hossa tuhami asa ula honon nami niyan dang tikosi sidaliat dui unang manian marsidalian na sida lao mangula hossa wasa bedohonon na sida songoni sahira na daw patiki di banua gijang ape nung nga ditong-atongin na sida nung nga di pasat si Musa hiyan ujurat na sida di perdalanan ni unang olo marsoba tu gana-ganaan iman debata ni halak Mesir manang debata si Liban ido patik na didokna ala ni tungkoras do hata ni si Musa tu bangsoy ang giat na sida mo ba jala marsitu tu tumagi hon puloy dada di banua gijang hatai nin na si Musa tu na sida marsitu tu si Musa makirpasi na sida asa muba obar tu pa Joni di bata tu ibana marbosir siyan pa Joni di bata tu ibana didolok ni di bata ima Horeb Sinai kurian itu hata alani adorang sosahat na sida tu tano bagabagay tano kanaan songon tano na binagabagahon ni di bata tu upo na sida ima tano habawran ni susu dohot situak ni loba nang takas man na sida patuduhon pers situtuon ni nasida manang na komitmen ni nasida lao makaporsiyay di bata alani inu nga dibege nasida ado patik nang pinasaat ni di bata tu bangsoy ido bay didok diet sa plopat ay masay donok do hatay diho di bagasan pamangamu tahe dohot di bagas sa roham asa ulahonom mi oddo patik ni baru na sa totong marsaringar di rohan ni bangsoy di patuduhon si Musa do tanggung jawab na paingoton bangsoy asa marningot di poda ni di bata unang marsobat tu sobbaon alay ikon totong mangingot to patik ni di bata ido tong napinasat ni si Joshua di pudian ni Ari tu bangsoy asa takas mamilit dalan hanguluan alani ido hurian itu hatta songo bangso ng pinaluan ni di bata ikon hot di bagasan padan dohot patik ng jinalo na sida ia patiki dada na baru be alay nung nga ya di patol si Musa tu nasida ido na ikot totong ulahon nasida di pardalanan jaladung sahat pe di tanong kanaan ikot tadi marasing do nasida siyan akabangso na humaliang jala na maserikot si idaw tadi si ima patik dohot nong heya pinasahat ni si Musa tu bangsoy jala na paimahon ro siyan ban mo gitsang dot siya lapon nasida tari perlaut nung nga di nasida hiyan alania manginang molo ditaringoti pe di buku 5 muson taringot waka dohot patik dadagabi patik ne baru manang patik paduahon mangibangi patik nang hiya jinalo na sida di pardalanan di dolok Sinai ulan na perlu di bangsoy ima mang pangarat-taration do unang lupa na sida nuaing nang dung sahat tun tano bagabagay songon bangso na pinaluan ni debata tutu ikon mangulo na sida di bagasan hasatiyaon dohot tu aturan ng pinasahat ni debata sudi aturan ni nanay mabuan na sida asa satia makaholong ni debata tutu amanginang maragam aturan na adong dinasida songon na pinabuha di buku tulung musay adong doi akaruhut parugamaon ruhut hamalimon pelean ari raya sa liling mamulus ha longonan ni as adong doi dohot patik na ikototong ulahon na sida
dung sahat na sida tu tano bagay alay sa sudir ruhuti ikon marha o jahat tu holong ni roha tu dewata dohot tu dongan colma imata dana pabuan ng pinaluan ni dewata na sida siyan perhatuanon jala pataronon na tu tano bagay unang marisuang panubusion ni dewata tu na sida gariada ikot tutong perhato potong na sida do tangan ni dewata marorot na sida hamuak kadongan sa porsyaon di bagasan Jesus Kristus marhiti turpukon na yung dipangido hasat yot tatupatik ni dibata niyan moldo mangulaw ni alay ikod do radotat tadui berat no molo sotakas dihang uluhon manang di parati-hation apalagi mamolo di halang gusto gabi siswa dado panindangion si songoni alani nang maikon sa tiya hita tu dibata perlu persitutuon unang dangol-dangol sisilon manang suam-suam kuku makta porsya dibata alay ikon na sa roha dohot gugudo memang molo sa tali rohat ta dohot pikirat talaw mangulahot tonanay dang saut tu na pinangido ni debata alay molo sa tiya hita ditona ni debatai sitong mamardalan diaturan dohot ni debata unang manian mangusipadan ng toduk diadopan ni debata Korean itu hatta on ma na pinangido ni debata tu hita di pikyon ikototong matarida parstitutot tamak kaporsyay debata siyan na sa gugur roha dohot hati-hati unang ma pamurahu hita di lela ni portibyon gabi sotay ngot tu hatay unang magabi sahur haporsyot tatu na asing ala ikon pulin hot jalatugu las merperbui di bagasan ngulu si ganupari ido guaron si huton Kristus siyan sejarah ni parnguluat tamanginang takas dot tapar hatopot nung di palua di bata kita siyan rat ni sibolis dot siyan hahulomon tu hatiron da okuhonot ta doi holong dohot asin ni rohani di bata Jesus do haluaw di hita tertugi na mabuak kita haruar siya na hahulumon dohot persoryoni alay tadanaw di palua di bata hita nang dot takas pati dohot ta persitutot ta law makaporsiyay ibana makahulungi di bata ido na nidok ni Jesus di Evangelium Matius si haholongam mo dot Tuhan di batam siyan nasa roham dot siyan nasa ati-atim siyan nasa hosam dot siyan nasa roham si haholongam mo dodong ami dos dirim suang-suang nang makaholong musuh alani apit do topiki jemiton tuminggu papat telung trinitatis sedarion mamaritahon kuhut mangulaon hata ni di bata songon parbu ini haporsiaut tu di bata ido na hinalason dohot ni hamaliatan ni apostel Paulus tuhuria kolusi di turpuk epistel tay ala tarida parbu ni haporsiaut dohot panandaon huria kolusi tutuhan Jesus Kristus ima di kolusi sadait sa sapopat niya manginang nakita piak karuas ni huria neng mata baritahon jala taulahon hata ni debata nang sahat tu hita ima barita hatuaon dohot haluota siya debata marhita Jesus Kristus dohot tod di porbadia amen martanya kita mau lihat ima dihuali Tuhan Jehovah na marhabang sudi banogijang nung ngahubigi hami beli Tuhan hata niya Tuhan napaingat to kami sa pasidohot mahami mamaritahon hud mangulahon hatami ali Tuhan mangulahon pati nanong nga pinasahat mo tuhami ali Tuhan perguguy mahami mangulahon ni ali di mata nami asima roham dihami sisadusa pangalasan nami holam di bagasan guar ni Tuhan Jesus Kristus martangnya kami tuho amen.